Lungdam ei. Ka lungsim ah bang thu suak hiam cih leh, teel ding, teel ding, nisim a Pasian in teel ding thu nih tang pia den hi cih maw. Ka kisin mahmah leh ka teel mahmah khat. Hih thu ka zak ciang a, ka zak ma a pai nading khat, pawi sim nang khat om e. Ka langah, ka langah pawi sim ding ang kisam in a, koi ka teel zaw tam maw ci ka hi e. Tua lam zong ut in a, hiang tua lam a va pai leng ka gilvah ding e. Nuam va sa ding hi ziau. A hiang hih lai-ah lungdamna thu kam khat kam nih gen leng ka kha gilvah ding. Halleluiah. No a ding bek hi lo in a, kei a ding ka kha gilvah nading ahih manin a, ka kha ding sawt khom zaw ding ka hih manin a, tua hong teelsak tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nisim a teel ding thu nih hong pia den Topa in a, ama a lampang a onsak a, i teel le bel maw hampha, kihampha veve hi cih gen nuam ing ei. Khatvei Sia Mual Hoih Kham hong pai a, tua dan mah tuak ka hi ve. Aman thungen ding a hong tonpih nuam. Tua ma a mopi ding, ka inn lak tate khat, Sawnggai long ah mopi ding khat om. Pai loh lah kei a nu khat ka hih ciang pai loh lah phamawh. Koi pai zaw mawk ni ci. Mual Hoih Sia Kham in a, pi kei hong gen masa hi ngei. Koi teel zaw di, hong ci pah setset. Oi, hi mah ei leh. No teng na pai vo ci. Dongpi nute om lai ciang a, Dongpi nu le pa kiang a no va pai vo leh ci in a, Sia Mungpite ka tate teng paisak in a kei gal sim ding a kuan ci ni e, thu va ngen thei. In a hamphatna tampi kingah zaw maw, a khonung a zong kihawh thei kik le laih ciang a ci ni e. Tuni zaw tu tung zong zaza min hong gen ma in a, za khin ka hi ve hih thu maw. Ahi hang a teel ding mah Topa'n pia hi ei maw ci in a, hih bang teel zaw ding cih pen Pasian a ding ka teel zawk man a ka hamphatna le ka lungdamna pen a kilei thei lo lungdamna ahih manin a, ka teel zawk ahih man tuni zong tua hong teel hing. In a, a dang tampi a gen thei ding zong tampi om e maw. WM makaite zong siam vive, siate zong a siam vive. Zak nop huai vive hi napi in a, kei zong Lai Siangtho sang na kah ka hih ciang a, hih khawng a gen kei leng koi a gen mawk ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hih ciang a, pai loh nadingte pai loh phot, hihte gen gen ding cih hi mawk ahih ciangin a, ka gen theih bangin gen ning in, kei mahmah tha kipia hi ning ei cih tawng ding hi ngei. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuni siate, siapa zong hong pai thei mate, gospel bang nei napi in a, ei khawng i hong din ciangin ei maizum pia nei. Kong gen ding kipan pah ni maw, thu tampi gen leng hi niat nuat zel ning in a. Lungsim khensatna, i lungsim tawngah i khensatna pen a hoih lama bangci khensat ding cih. Hih thu hong om cianga maw, hih sermon dingah bang gen peuhmah ding cih thu tampi i theih, i up tampite lakah bang gen zaw ding cih pen Topa dong thu ka nget a ka ki-ap tak cianga, hih thu hong pai lian aw, teel ding, bang teel ding, bangci khensat ding. I khensat lo a, koimah kipai thei lo hi ven maw. Thu khat peuhpeuh i vaihawm ciang ai keh, i sep ding khat peuh i khensat kei leh kisem thei lo. I gen ding khat peuh zong i khensatna om kei leh kigen thei tuan lo. I paina ding khat peuh ah zong khensatna i neih kei leh kipaikhia thei tuan lo cih khat maw. Khensatna hoih khat, nih le thum. Tu zingsang zong siapa thugen tha ngah lua ka hi ve. Kamsangte thu na man uh leh na mau vang ding a cih kammal tawh kituak a hih bang teng teel ka hiam cih leh, ei nute ni ahih mah bangin ah, nute hun ahih mah bangin ah, Esther le Ruth thu gen ding tawm khat tuak. Tua ciangah khangnote a dingah ka gen nop bang hiam cih leh Daniel khensatna le Joseph i khensatna. Hih teng li ka gen theih dan gen ning in maw. Kipan pah ni ei leh. Bang gen nuam ka hiam cih leh, bang tawh pan ding hiam cih leh, Ruth nuntakna. Ruth a lian 1 a neu 13, a lian 1 sung ci ni ei. A tangthu ah i theih hi in ah, a tangthu nong gen suk lel ning in ah. Bang tawh tha la ding hiam cih leh, Ruth in ah a pasal a sih khit ciang, Ruth le Orpah in ah a pasalte a sih khit ciangin ah a teeknu bek uh tawh om ci ni ei. A teeknu in ah ken la pasal nei thei nawn lo ding ka hih ciang, ka nei zongin, ka ta nei, ka nei phial zongin ah no pasal ding ahi thei nawn mahmah lai ciangin kik un la pasal va nei in cin thupha pia dikdek ahi ve. Ahi hangin ah Orpah in bel a thu mang pah ci ni, thumanna khat zong hi veve maw. A thu mang in ciah pah, a nualam zong. Ahi hangin ah Ruth in ah bang lungsim khensatna hong nei hiam cih leh, na paipaina ka pai ding a, na kivuina ka kivui ding a, na Pasian ka Pasian hi ding hi cih khensatna hong nei in ah, a teeknu hong zuih cinten manin ah bang hamphatna ngah hiam cih leh, bang hamphatna ngah to hiam cih leh, a teeknu a zuih cinten manin ah a teeknu in bang guan hiam cih leh, na nuntakna ah innkuan na lam theih nadingin na pasal ding, na innkuan ding kong vaihawmsak ding hi ci-in ah a cihcih mang hi ve aw. Guai, ei hi lehang i mang ngam tam maw? Hong taina vuah ci ni ei. Mihaupa khat tawh kituak in ah, tua Boaz mihaupa lo ah a kuan ding a pai va sawl ci ni ei, maipha va ngah mahmah ahi ve, thumang ngiat ahih ciang a maw. Maipha va ngah, ei hi leng i ut tam? Tu lai khangnote bang hi leng nak ut loh ding hi ve. Ut veh maw, ci lel ding uh ci leng maw. Ut kei ngei ci-a hong muk piak pik ziau ding uh cih khawng ka ngaihsut teh maw. Hih thumanna pen maw, teci pang kawmkawm ding in ah, khatvei Muanlal le Lalbawi te zak a teci ka pan leh tha ngah lua uh e. Kei zong tuni pang pha nuam ka hi ve. Bang tha ngah, bang hong hawmsawn ding ka hiam cih leh, ka nuntakna sungah ka pasal neih tak ciangin ah ka teeknu thu mang, ka teekpa thu mang, ka pasal thu mang ding a khensat ngiat haksa veve e. Ko pen beh khat kiteng hi in ah, ken ka pasal pen pa ka ci ahi ve. Pa ci. Aman u cih ding ut ngiungeu ta mai zen maw, ka laisai baih lo hi ve. U nong cih ding hi ci ngiungeu. Tua leh ka u lai pen uh hong sih, ka u lai pen uh zong ka tute mah uh tawh teng ahih ciang a, aman pu ci e, a lawmpa. Tua leh a tapa hih, tua a bang diam maw? Hih i naupangte hih, bang a hia, Samuel Sian Kop ciah khawng pha lel ding. Pa, ka pa, ka nun ka pa pen pu ci mawk ci e. Oi, tua ka zak ciah, oi, kei zong ka taten pa ci mawk leng, ka nun la pa ci, ko la pa ci ing ci dia ci khat maw. Ka ngaihsutna hong om in ah kei zong u ci tentan ni ngei ci-in hanciam. Tua leh ci thei mahmah lo, ka naute zawn ta. Kei zong sanggam pasal nei lo ka hih ciang maw. Ko unau numei thum hi in ah, ung cihpih vo ci, amau bel ci thei pah e, ka naute in. Ken ci thei mahmah lo, lo kuan. Lo kuan in ah an ne ding, meh va huan o ci, meh huansak. Tua leh an meh min ta, hong pai ta o ci, ka sap leh ut vet, hong pai mahmah lo. Ngei zezen mahmah. A den ciang a hong pai, hong tun ciang a, ken min nei lo maw? Nong sap hangin min nei lo maw, ka min a nong sak ding ci, a min a sak ding. U Thang cih ding a ut ngiat ahi ve. Ka lawmpa pen Sia Thang Pu ahi ve. Sia khong ci leng zong a ut mel bang i thei dia maw? A u cih ding ut ngeungau ciang a, U Thang aw ci veuveu leng a ut lo dan ahi ve. Tua leh ci thei lo ka hih ciang an ne, an ne in ah, an ne dek ka kithawi leh nang thu ngen pah ong ci, kei la na heh ta. Amah la thu ngen om lo, ka nih bua lungdam koh ding a ut om lo, ka an uh nek lo a pua kik. Inn ka tun ciang ka nun bang ci hiam cih leh, na nu la nek lo in nong pua mai mah uh a bang ci dan uh ci. A laisai, tha it lua i cian ne man lo ci pong. Tua zah dong ahi. Tua ciang a bang hiam ka kisin khat hong gen leuleu ning. Buk tep ngei lo ka hi ve kei. Ka nun za tep. Tui buk zong tep ka pi le ka pu a ding a. Ahi hang a, za a pat ding ciang a, a za pek mah hong tawisak vet lo. Meiam va tep o, taiteh tawh ci-in a. Meiam taiteh a tep in tua tawh a mei a zau a bi zel ahi ve. Tua dan hi napi in ah ka lawmpan bang ci hiam cih leh, ka nu tui buk na guat ding hi, buk na tep ding hi ci mai zen ka lai sai. Tu lai-a te hi leh a mang uh de aw ci ing. Haksat dan buk tep, lo kuan, muitung khau kikhek kawm lai hi ven. Buk tep kawm, muitung khau khek kawm, lam pai kawm a, ka lo uh a gamlat pian ciang mah tui khat bang a kingah zo hi ei, a lamdan dan maw. Tua zah dongin ka pasal thu ka man manin ah, khatvei ei, i khitui bang luang ngaungau e maw, buk kham lo lai-ah, nisa lakah singluang kiu khawngah i buk khawng tung zel. Tua a phat ciangah va kipan pha zel. Zun suak lopi suak, a suak ding, a suak lo dingpi khawng suak mang gawp ci ni e. Ki-om gawp in kigim lua e maw. Ina, baih lo ka pasal thu ka man manin ah, ka teeknu itna ngah hi. Halleluiah. Ka teeknu lungkim mahmah in ah, ka pasal zong lungkim mahmah hi cih hih teng gen ning ei. Tua ahih ciangin ah thumanna i lungsim in khensat peuh lehang hih i lah khat zong om lo hi cih a gen nuam hi ngei maw. Tua ahih manin ah, Ruth in ah a teeknu a it a, a thu a man manin ah pasal hoih nei in ah, mihau khat tawh kitengin a khan sungin ah mi nuamsa suak ahih manin ah, tuni in eite in ah a nuamsa lo kuamah ut kha ngei maw. Thupha ngah ding a ut lo kuamah om kei ni. Tua mah bangin ah ei zong i lungsim khensat peuh lehang ei sungah om lel hi ve aw. I nupa kal nop theih nading, i innkuan sung a nop theih nadingin ah i lungsim khensatna thupi a, i ngaihsutna a man, tu zingah siapang cih mah banga, en bel ei ut teng mang in, ei ut loh teng mang lo. Kei bang Pasian hehpihna tawh nikten puansilh tawh kei buai vet lo. Ka lawmpa sumbawl mi khat hi in Pasian na sep ma a, sumzong khat hi in ah, khual a zin tenga, nik zuak ding khawng hong pua zel in ah, lo thalawhsak, lo khawh khawng a thalawhsak in ah, cih khawng tua cianga ka khot loh teng uh ken teng ziau e. Tel saisai khol lo, deih lo lela khol lo e ken. Ka pasal khual a zin ciang zong vaikhak ngei lo. Ken tua niknamte deih ngeng puak ko ken ci ngei lo. Hong puak le lungdam cih taka lungdam ziau, lungdam ei ci ziau lel. Tua tawh lungkim mahmah. In Malaysia tun cianga bel i pasalte lam nawn lo. Ahih cianga eimah in i zon tawm kul i deih a om leh cih dan. I tate hong guan ding om ta, i tate nong guan leuleu cih khawng. Tua ahih manin ah thumanna sungah a gah maw, i hamphatna cih a gen nuam ka hi maw. Tua ahih manin ah thumang in ah i lungsim sungah i thuman ding a hoih lam i man nak leh i nupa kal zong nuam a, i pasalte thumang lel lehang i hamphatna tampi tak om hi cih a gen nuam hi ngei maw. Tua ciangin ah tampi gen leng i hun tomcik ahih ciang hih Bible study bel hun hawmthawh gige hi in maw, buaihuai lua. Ina a nihna ah khat gen ni ei. Esther kumpinu. Esther kumpinu ma in ah Vasti, Assuria kumpipa zi Vasti hi masa ahi ve maw. Tua nu pen kumpipa in ah nasemte a dingin ah pawi bawlsak in ah, tua lai-ah amah a zi zong, Vasti zong a mel hoih mahmah ci ahi ve maw. Tua pen a mel kilak ding a deih ahi ve vua. A khut nuai-a ten na zi zong sam ding hi hang, lakkhia ding hi hang ci kei uh. Tua le ut lo, Vasti na ut lo na nial e maw. Tua a nial manin bang tan hiam cih leh kumpinu hihna pan a za kia lian ahi ve. Tua zong kitam gen khol lo, Esther bek kigen in ah, a masa kumpinu Vasti pen kigen ngei khol lo in ah, hih nu pen in a pasal thu mang vet lo liuliau hi ve aw, pai lo ziau, nial ziau. Pasalte thu i man loh man ah a sih lawh kitam ei maw. A liam lawh a bai lawh tam mahmah ei. Ken ka u ka naute lakah, ka khuapihte lakah ka pai ciangin, na pasal thu a kawi a mam in mang lel in, khial kei ni teh. Lai Siangtho in thumanna, biakpiakna sang thumanna ka deih zaw ci ahih manin ah, thu mang lel in, na lungsim sungah khensat lecin nang tungah om hi lel lo hiam? Cici kai ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih Vasti in ah a pasal thupiakna a nial manin ah a kumpinu hihna za a tan mah bangin ah tuni dong kigen nawn lo hi maw. Ahi hangin ah Esther kumpinu leuleu ciangin ah amah a kiteel cianga ci ni, hong kiteel to in ah, aman ah bang thu hong piang leuleu hiam cih leh, Tua hun lai-in ah Judah mi khempeuh thah ding thu hong om leuleu hi ven maw. Tua Esther a lian 1 a neu 12na ah, a lian 4 a neu 16na. Esther a lian 4 a neu 16. Bang tha ngah ka hiam cih leh i simsim sa i hangin ah, hih hong sim ning ei maw. A lian 4 a neu 16na, pai-in Susa khua sunga om Jew mi khempeuh khawm inla, keima ngaihsutna in an na tang un. A sun a zan ci loin ni thum sung an ne lo tui dawn loin na om un. Na tan uh mah bangin kei le ka nasem numeite in zong ka na tang ding uh hi. Tua khit ciangin ngeina ahih loh hangin kumpipa kiangah ka va pai dinga, ka sih leh zong a si ka hi ding hi, a ci hi. Amen. Bang hiam, banga tha ngah ka hiam cih leh, ka sih leh zong a si ka hi ding hi, a cih ngeungeu hi ve aw. Eite lakah i minam zong ci ziaizuai zo kei ni ei. I minam zong it zo ngap kei ni ei. It ni ci leng zong a it zo kei nangawn, in zong it zo keng ei. Minam ci kei aw. I innkuanpihte beek, i tate beek, i mote beek, ahih kei leh i teekte beek i it zo hiam? Ka sih leh zong ka sihpih dinga ka zuat hi. Tate kiangah ken ci thei hi. Na pasalte uh thu mang ding. A cihcih uh mang lecin amah a hehang han le zong amah kei kitawng thei lo dingpi. Mi khat bek pasal khat maw, zung kham din hong hanghang kitawngtawng le na dawng kei le amah kei a cimciang pau lo ziau lele maw. Numei pen i theih mahmah ding, i kam hum ding, i kam i cip mahmah ding thupi sa hi ngei maw. Ka sih le zong a si hi ning cinah a mite a dinginah thu ngen ding, antangin thu ngen ding ci. En antangin i mite a ding thu ngen ngei hia? Antangin i innkuan a ding i ngen ngei hia? Nupite, i zuen a ding bek e. En ne vua nunga a leng niangsan bang antanga zingsang zong lol mahmah zuen a ding thu ngen ngei leng ziau ahi ve. No eng lo maw? Ai, halleluiah. Tua i ciangah thu ngen ngen ding. Kei tu kuma ka Lai Siangtho tangah upna nei-in thu na nget nak le na nget khempeuh na ngah ding ci. Oi le, lungdam tak i ngei Topa ci kai ve. I nuntakna sungah thu ngen ding i tai ve, ei numeite, ei nupite i sep ding. Hih Esther kumpinu banginah amah pen a kumpi mai-ah a kipai mi, a kipai maimai, a kipai mengmeng thei lo dan a ve maw. Amah zong lau kawm ling kawm sa, ka sih le zong a si hi ning ei. Sih nading khom, sih nading zah khopa lungsim khensatna tawh a kuankhiak cianginah kumpipa inah bang deih na hiam cinah nana muak ziau ci ni ei, maipha na pia ci ni ei. Pasian inah kumpipa zanginah Esther maipha na pia hi. Tuni inah eiten zong Pasian maipha i ngah theih nadingin, Pasian thupha i deih i ngah theih nadingin en bangzah vei an i tanga, bangzah vei lungsim khensat inah Topa adingin ma i pang ngam hiam? Ei pen bel i piak i mi ading thu i ngetsak sanga complain hi den. Tua nu tua ci, tua pa tua ci ci. Gen siasia numeite i kam tam theih dan maw? Pai khe leh, mi gensia thapai. Ahi mah hi e, ka gensiatna hi kei kici lai, ei le ei dik kisa lai. A man mah hi kici lai hi ve. Kei mahmah hi ngei. Kei zong ka kicihna hi pah maw. Tua ahih maninah kei zong ka kisin mahmah hi. Ka kam a kem zo mahmah lo nu hi ngei kei zong maw. Ka innkuan sungah. Ahi hang ka pasal dam lai inah, ka pasal a pau ciang. Kei pau lo ziau. Kei ka pasal tawh kitawng ngei lo. Ka tate ka teci hi ziau. Ka kitot uh za ngei lo dih. Ka teeknu tawh zong kei kitawng ngei lo. Halleluiah. Hong it mahmah ahi ve. Ko nau zaw nau tum inn tuan kai ve ua. Ahi hang ka teeknu kei khut sungah si hi. A hu a bei dong inah kei ko nupa khut sungah hong nusia hi. Bang hang hiam cihleh ko thupha ngah theih nadingin ka teeknu itna, ka teekpa itna ka ngah maninah ka teekpa zong a si inah kei khut tung pan a si hi. Ka nuntakna sungah ka ki-etet cianginah kei bangmah lo ka kisak hanginah itna a ngah mahmah ka hi ve maw ci. Mite itna i ngah theih nadingin en zong mi i it kul. Mite i mawhna ang maisak theih nadingah ei zong mite mawhna i maisak a kul dan maw. Kei ka sin thu hong gen ka hi maw. Tua ahih man i nuntakna sungah hih banginah Esther kumpinu banginah sih le zong si ngam dinga thu mah ngena Pasian a dinga ma i pan theih nading cih thang pia nuam ing ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin a khangno zong tam i hih maninah khangnote a ding tawm gen nuam lai ing. Daniel inah, Daniel a lian 1 a neu 8na ah amau pen kumpi an kivak dinga, an pia dinga, kumpi zute sate a duh bang a lim nono pia dinga, tua tawh vak thau phot ding, a mel uh hoihsak ding, pilsak mahmah ding cia a ngaihsut uh ahi ve maw. A thu i theihsa ahih mana ken ahi cia a lompiak kong gen ziau hi ei. Tua ahih maninah Daniel in bang khensa thiam cihleh kumpi an nek ding, hih kumpite an nek ding pen sang zo lo. Hong sin un, hong ze-et un, ken ka ne kei ding hi ci-inah amau mi a lawm teng tawh, tua a lawmte thum tawh amau li teng inah kumpi an ne lo inah Daniel meh i cih zel mah banga mehteh mehgahte, singgahte ne inah tua tawh a mel uh zong hoih, pilna zong hong nei to inah a lian 1 a neu 10 le, ei lo, a lian 1 a neu 17na pan zong maw, bang gen hiam cihleh tua zong sim ni ei. Daniel a lian 1 a neu 17na. Oh, sorry. 17 om lo pi mate. Om mai, mai. 17, 16na hi ei. Sorry, sorry. 16na hi ei. I mit khawng hi ci vaivai. Ka Lai Siangtho ka tawi hanga mu lo ka hih cianga ka phone tawh kong et hi ei, mawng thei siam maw. Oi. Sorry. Ai. 16na hi ei, 16na le 17na. Tua ciangin a cingpa in kumpi an le lenggahzu pia loin amaute anteh an a pia hi. 17na, Pasian in tua khangno lite lai theihsiamna le pilna thukte a pia hi. Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna a pia hi. Amen. Kumpi ante nek loh ding a khensat mah bangunah Pasian in thupha pia inah bang pilna ngah hiam cihleh, pilna bek hi lo, siamna, thuthuk theihna ci maw. Thuthuk theihna hi zongin, mangmuhnate hi zongin, mangkhiat siamna, hih nam li tak ngah hampha peuhmah ahi ve maw. Ei bel ka lai sai, ei hi lehang koi, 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 duh mah ngei, duh mah ngei, ci samsam ding hi ve maw. Ahi hanginah a man tuate tawh a nuntakna a pumpi thanghuaisak nuam lo ci hi ve aw. Thanghuaisak nuam lo cih cianginah khamtheih zu zong om ve, a tuamtuam lenggah zu zong om ve maw. Tuate tawh thanghuaisak nuam lo hi ci maw. Tua ahih manin ei khangnote in zong i pumpi thanghuaisak lo ding hi hang. Halleluiah. Siangthosak ding hi hang cih a gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah Joseph ah i hun i nai cing datdat ei maw. A ban na zom un la. Joseph nuntakna, Piancil lian 39-na. Piancil a lian 39, a neu 7-na panin ah. Hih sung a thu in hong gen ziau ning e, hun tom lo tai te maw. Joseph pen kumpipa in ah a khualzin kala ci ne, khualzin ci ziau ni e, i theihtheih sa i te maw. A pi in zawlmit ci hi lo. No kuan hong zawlmit ngei hiam? Kei zong kizawlmit thei lai ei. A hiang ken zawlmit lo kaih cia kuaman pau nawn lo. Na nuihsuah nading uh thalak nang ci nang hi. Na zawlmit bek hi loin kei tawh hong lumkhawm in ci a pi in zol hi ve aw. Ei leh a laisai i pu om lo ahih ciangin ah pai pak o leh pak saisai ni ci lai lo dia. Wow. Ei khangnote leng bel zui puampuam ding hi ve. Tulai khangnote numeite zong sem ah. Oi, numeite zong i tangvalten ua lamah i pai pak dia ci leh zui huthut. Kei khatte cingphang ning ei, ka nungak lai-a maw. Tua dana suangtang tawh ka ang hong den bek zong mudah lian kai ve. Deih lo. Mudah cihtak ang. Tua lai khawng kei piangthak nai lo. Ahi hanga tangval khat cinah tuikang kingak ei sawt lama, tuikang in lui khuk ah kingak zihziah, tuikang kidikdik inah ka ang hong deng e tui suangtang khat tawh. Mudah lian. Ho zong ho nawn vet lo, en zong en nawn lo. Tua zah dongah ka nuntakna Pasian hong kem hi ei. Halleluiah. Khat vei leuleu pasal khat hong hawh inah ka cina, tangval khat. Ka cina man la ngai in ken ngai mahmah lo. Tua le hong ompih nuam zong hi ta ve ei la. A nau, a nungak ci lih ciam maw. Delh cih tak hang tang delh kei la lau lua ka dip kua tai. Kei kiam ka ni tawmin ka ni nong vaksan sawnsawn. Kei ke tai cih taka tai gim cih taka gim lai zang ka ve tua bel mangngilh thei lo. Tuni donga mudah ka ve tua pa. Hong mudah ing ci a hianga midang zong hi lo khol lo e. Ka heh suak mahmah e maw kei tua dana. Tua ei pawlte bel tua dan kidelh le bel ei numei pen nak zuih lo ding hi ve. Tua hun lai kei a dang a zui a om zong a kei bang a tua dan Topan hong kem peuhmah in maw. Ka pasal bekbek, ka pasal bekbek tawh hi ngei. Tua i cih theih ding thupi ei maw. En ve vua numei kizuang uh pasal nga na nei ci mawk hi ven Topa Jesu in. Tua hong cih khak loh nading nungakte kidawm ni. Halleluiah. Tangvalte zong maw, Joseph in ah a puanpi, a puan a man ci mawk ahi ve a pi in, a puantual man in ah a mat tak ciangah kei hih gitlohna panin ah ka khial kei ding hi ci-in ah a puan nusia tai vingveng ahi ve. A man a tetci dingah a mawh penpen tetci dingah na koih daldal lai maw, nak hehhuai hi ven. Tangvalte a ding hehhuai peuhmah maw, thuman mite a dingah. Tua bang a numei hoih lo zong om thei ei maw, kidawm ni ei. Tua ciang man nusia taisan vingveng ahih manin ah ei zong pawlkhat nungakte hi taleng, tangvalte hi taleng i nusiat ding om ding hi cih a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah i lungsim khensat ding. Numei tua bangin hong tua cih peuhmah leh zui lo ding. Pasal tua bangin hong tua cih peuhmah leh zui lo ding. Khensat ziau lehang ei khensatna thu hoih lamah khensat ding. Zingsang i siapa hong gen maw, ei ut bek mang lo ding. Pasian in deih maw deih lo, Pasian in hong deihsak maw deihsak lo, Pasian hong phal maw hong phal lo cih pen teel ding thu nih om den ahi ve. Maw, tua ahih manin ah i teelsiam ding, ei khangno, i khangno lai nite kemsiam lehang i pasalten maw i kitenteh ka laisai. Lungkim mahmah hi ziau ahi ve. Ei kuamah pasal dang tawh omkhawm lo hi cianga lungkim mahmah, thupha zong kingah hi ci a gen nuam hi ngei. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih teng kong gen cianginah Topa Jesu inah note in kei nong teel kei uh a, ken note kong teel hi ci. Topa Jesu kammal in zong bang hangah ang teel hiam cihleh eite a nungta tawntung dinga i itna a ngah dinginah Pasian a Tapa Jesu tungtawn hong teel napi inah en amah i teel kei a, i lungsim i khensat nop kei le zong tua zong a hamsia mahmah i hih maninah hih tu hun nunung sungah i lungsim khensatna mah Pasian aw piangthak mai ngen nungah zani zong i sia piang, sia pan ciam ve ahi ve. Biakinn a giahgiah tawh vantung gam kitung lo ding hi ve aw. Thu ngen ci Lai Siangtho khawng simsim in a hiangah kilamdanna i om kei, a om kei leh bang hanga vantung gam tung ding hiam ci sia pan gen toto ei ve zan zong. Tua dan khawngah amah bek hi lo eite lakah zong kiom kha ding ci ka upmawh maw. Tua ahih maninah biakinn ah i paipai maninah kithuman thei lo, kinungta thei, nuntakna manah kinungta thei lo, a hoihna kimu thei vet lo. Ahi hangah Lai Siangtho sim, piangthaka Jesu Gumpa Topa i san khit cianginah tapidaw nuntakna, Pasian in kei bang nasem ding ang deih, bang thu gen ding ang deih, bang ci nuntak ding ang deih, kua tawh kikhawl ding ang deih cih khawng ei mahmah i khensatna na deih i teel theih nadinginah mimal kim Topan thupha pia ta hen. I nuntakna sungah i hun tom mahmah hi. I nuzam bekbek zong a sih sawm nai vet lo ahi ve maw. Kua i si masa zaw diam maw lawm? A masa sa a laipi kipia ni e kici kai ve vua. A masa ding kithei lo. Ahi hang ama nuntakna si lo lo ding kisa a utna maw. Teci pang ding sia, teci pan ding i lasak ding tek maw. Tel tel lai e. Tua kipia a nuntakna ding sia maw. Tua mah bangin ei zong theih lo kala i nuntakna ding tek maw. Jesu mah tel lungsim i khensat nai kei leh khensat mengmeng inah na hoih i tel theih nading le Topa a dinga lungsim man lungsim hoih i neih theih nadinginah hih i gen diudeu teng Ruth nuntakna hi zongin, Esther nuntakna hi zonginah i innkuan a dinginah ei nupite inah, ei numeite inah bangci nuntak ding cihte ngaihsun kawmin ah maw. Khangnote inah Daniel nuntakna, ei pen Lai Siangtho simsimte ahih maninah khat hong gen lai ning ei, neu khat bek. Palem inah a thugen khat maw, a pianthak cil lai hi ei. Biakinn a om cil lai uh. Hih a i khan neu i lakkhiat ma pawlkhat om, Cingcingte unau kua teng ahi a hong lap inah, guai aw, na pianthak khit uh ciangin kuamah dang ngai kei un. Jesu bek ngai unla, Pasian kammal bek ngai photphot un. Tua hileh Pasian in zi hoih hong pia ding a, pasal hoih hong pia ding hi. Lai Siangtho le Jesu ngai masa phot un. Kei zong Jesu ka ngaih maninah tun vai kuan ding hi leng ka kuan ma Lai Siangtho sim, thu ngen. Vai cia inn ka tun kal ngaklah lua, Lai Siangtho sim nuam lua. Inn tung phet, puan zong kilaih nai lo, kisil nai lo, Lai Siangtho ka sim hi ci ei ve Palem in. Etteh tak mahmah. Tua mana amah khangto ziau ci hi. I siate zah mah thugen hong siam ziau ei ve maw. Pasian in ahi cik lop toh gawp hi maw. Hampha sa kai ve. Tua ahih manin Pasian kammal maw, hia Palem hong nusiat theih ding. Khangnote in na dang khempeuh sangin Jesu ngai masa phot ding. Jesu tawh kiteng phot ding. Halleluiah. Jesu tawh kipumkhat phot ding. Tua hileh innkuan hong nuam ding a, tua hileh lawmzon dan hong nuam ding a maw. Tua hileh kikhial lo hamtang ding hi cih hih teng gen nuam ing ei. I genna khempeuh Topan i tan ciat a dinginah thupha hisak ta hen. Lungdam.